Ӕвзонг натуралистты станцӕйы уагъд ӕрцыд зындгонд зоолог ӕмӕ ӕрдззонӕг, телеамонӕг ӕмӕ алӕвӕрд «Путешествие по родному краю» автор Габаты Владимиры мысӕн изӕр. Залы ӕрӕмбырд сты йемӕ чи куыста, йӕ алӕвӕрдтӕ кӕй зӕрдӕмӕ цыдысты ӕмӕ ӕндӕртӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дядя Воваимӕ чи куыста, уыдонӕн иуыл сӕ бон не сси мысӕн изӕрмӕ ӕрбацӕуын, фӕлӕ чи ӕрбацыд, уыдонмӕ разынд бирӕ хъарм ныхӕстӕ зындгонд гоймаджы тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ Габаты Владимир ӕрмӕст ӕрдззонӕг журналист ӕмӕ стыр алыварсон курдиаты хицау нӕ уыд, фӕлӕ ма зӕрдӕхӕлар ӕмӕ ӕргом адӕймаг дӕр. Мадзалы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ радзырдтой Габайты Владимиры тыххӕй сӕ мысинӕгтӕ ӕмӕ алыхуызон историтӕ. Изӕрӕн сӕрмагонд хъарм ӕмӕ аивдзинад радтой ӕвзонг натуралисттӕ. Уыдон бацӕттӕ кодтой видеороликтӕ, лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдтой Габайты Владимиры биографийыл ӕмӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Он всегда с интересом рассказывал о своей работе, говорил об уникальности флоры и фауны нашей республики. До того, как Владимир Николаевич пришел на телевидение, он более 13 лет проработал лаборантом на кафедре биологии в Юго-Осетинском пединституте. Мысӕн изӕры хайад райстой Габаты Владимиры чызджытӕ Мадинӕ ӕмӕ Залинӕ дӕр. Уыдон бузныджы ныхӕстӕ загътой мадзал бацӕттӕгӕнджытӕн ӕмӕ сӕ мысинӕгтӕ радзырдтой сӕ фыды аудгӕ ӕмӕ уарзӕгой удыгъӕдыл. Ну, например, однажды у нас в школе устроили собрание. Дети присутствовали на родительском собрании. И все родители начали ругать своих детей. Ай-яй-яй, такие у меня дети безобразники. Учителя тоже ругаются. Ай-яй-яй, какие у вас дети плохие. И он был единственным, кто заступился за нас. Он, как вы смеете так говорить о своих детях? И он начал рассказывать про всех наших одноклассников их родителям. Вот он любит вот то-то, мы с ним иногда занимаемся, он приходит к нам в гости, там или еще что-то. И я помню, как авторитет в классе у меня поднялся, мы в тот период в России жили. Он нам столько Пушкина читал, мы знали все сказки Пушкина. Мама там занималась хозяйством, мы на папу навалимся. И вот это Пушкина, особенно от Руслана Людмила, это был для меня фильм ужасов, можно так сказать. Я несколько ночей не спала, вот снились вот эти головы, летающие старички. Было очень страшно. Ну, по крайней мере, мы это все знали, все сказки. То есть очень мало пап, когда я вот узнавала, вот так вот столько времени уделяли детям, в принципе. У нас он фантазер был, сочинял все. Ну и, в принципе, на любые темы можно было с ним поговорить. Он очень современных взглядов был, всегда можно было поделиться, что-то что рассказать. Это мне в нем нравилось. Спасибо, что вы все собрались, очень приятно. Не ожидала, что будут такие воспоминания, расплакалась немножко даже. Габаты Владимирӕн бантыст Хуссар Ирыстоны педагогон институты дӕр ахуыргӕнӕгӕй акусын. Уым дӕр йӕхи равдыста фӕлтӕрд ахуыргӕнӕгӕй. Уазджыты хсӕн уыд йӕ кӕддӕры студенткӕ Гасситы Дзерасса дӕр, кӕцы адарддӕр кодта ахуыргӕнӕджы куыст. Йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, Габаты Владимир сӕрмагонд ахаст дардта флора ӕмӕ фауна ахуыр кӕнынмӕ. Махӕн амыдта цӕрӕгойты дунейы цард, ӕмӕ-иу ӕм хъуыстам цымыдисӕй, уыд нын ӕрмӕст ахуыргӕнӕг нӕ, фӕлӕ ма ӕмгар дӕр, банысан кодта уый. Базонгӕ фыццаг нӕ институты, уымӕн ма махӕн уагъта быдырон практикӕ. Ма иунӕг кодта ӕппӕты фыццаг хевӕд райдыдтам мах цӕуын нӕ Ирыстоны алы къуымтӕм. Иу тынг диссаджы занятитӕ нын уагъта. Уый нӕ сывӕллӕтты хсӕн, нӕ фӕсивӕды хсӕн, даже асадӕны хсӕн суарзондзинад ныууагъта йӕхимӕ дӕр ма Ирыстоны къуымтӕм. Ма Ирыстоны зайӕгойтӕ ӕмӕ сӕрӕгойтӕн уый дӕр кӕуылты у. Бузныг дын, Николайы фырт, кӕм дӕ уым цы хуыздӕр ис, уый дӕ хай уӕд. Габаты Владимир фӕкуыста ӕвзонг натуралистты станцӕйы дӕр. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн амыдта йӕ зонындзинӕдтӕ Ирыстоны ӕрдзы тыххӕй, цайдагъ сӕ кодта йӕ уарзыныл. Нӕ бӕстӕйы зайӕгойтӕ ӕмӕ цӕрӕгойты дуне сахуыр кӕнынмӕ уый цы хайбавӕрд бахаста, уымӕн саргъгӕнӕн дӕр нӕй. Йӕ коллегӕтӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ йӕ фӕлтӕрдзинад уый амыдта ӕрмӕст йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн нӕ, фӕлӕ ма йӕ коллегӕтӕн дӕр. Кӕддӕриддӕр-иу ссардта разӕнгард ныхӕстӕ, банысан кодтой уыдон. Ӕмбӕхсын мӕ куысты мидӕг, морхойды мидӕг Николай фырт мӕнӕн дӕтта стыр ӕххуыс, зонындзинӕдтӕ мын дӕтта. Зӕгъӕм, ахӕм цӕвиттон, сылӕуд зайӕгойтӕ сӕ бон нӕ уыди бахъуыды кӕнын. Сылмӕ зӕгъӕм, гобийы кӕрдӕг, уырыссаг бальзамин. Хуыздӕр дын афтӕ басыгъуынджы ӕмӕ дам дӕ Никол филхиджерис. Ну, бальзаминӕн йӕ дыккаг ном уырыссагау йеддӕр хуыйны недотрога. Афтӕ ссардтам мӕ хенӕ дом вохстом ӕм бакӕс. Нӕм кӕсын ноджы дом вохстӕ. Ам куыд у дидинӕг, афтӕ йӕ бутун куы ӕфтауы. Мӕ афтӕ куы бахӕссы, уӕд ныккӕс кӕнын бойдӕмӕ, атӕхын бойдӕмӕ. Мӕ вохсмӕ болӕвӕн кодта, ноджыдӕр вохстӕ. Мӕ бавӕзыди гофтӕн иккодта, дӕ дӕ ферохудженит. Махӕн сабитутӕ тынг бирӕ уыдысты. Мадзал фӕцис аив рӕсугъд кафтӕй. Изӕры организатор ацы номырӕн хатдзӕг саразгӕйӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Габаты Владимир уарзта цард ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мысӕн изӕр дӕр кафтӕй фӕцис. Гобозты Агуындӕ Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон.